Omurungi ogumire aha TV West ninkutangirira, webare kuguma osiibire otaireho TV yaawe kandi eriizooba nitwija kuba nitukworeka omukoro ogw'okwigura eirwariro rya Kasana Church of Uganda Health Centre ya kashatu. Eirwariro eri rikombekwa Dokita Nicholas Mwebesa bwanyima y'okutunga butandu kwonka akabura obujanjabi bw'okutandikiraho na bwanyima nikwo kusharamu kugira ngu ayombekeho eirwariro eri eri yaakwataniise na bagyenzi be obwo arikurundana sente kugira ngu ayombeke eirwariro eri. Akashaba ekanisa ya Kasaana ekamuheereza eitaka akombekaho eirwariro eri kwenda ngu omuntu wa buriijo hataritunga ekizibu ekyamuhikireho eky'okushanga ngu noofuna ekizibu kwonka tihaine ah'okubaasa kufuna obujanjabi bw'ahonaaho. Mbwenu Dokita Nicholas eirwariro eri akasharamu yariteeka omuri Kasaana erikushangwa omuri Kitagata omu disiturikiti eya Sheema. Owakora eki n'oha? Ni Yesu, ni Yesu. Ogwo oturinda n'oha? Ni Yesu, ni Yesu. Ogwo otuha amagara? Ni Yesu, ni Yesu. Reeba Nicholas ari aha. Ni Yesu, ni Yesu. Okubaho kwawe. Ni Yesu, ni Yesu. Archbishop ari aha. Wamureeta. Ni Yesu, ni Yesu. Mukama asiimwe. Katuteere Ruhanga omu ngaro munonga. Now you take your seat, take your seat. Nintwara omugisha ogu kubakiira n'okushemererwa omu mwanya ogu mukuru munonga ogwatunga omugisha okusiibya amayangi nangwa tugararize okuraza amayangi. Kasaana mwine omugisha, Kitagata muhiiriirwe, West Ankole muri abahiirwa. I take the honour to introduce and welcome a few among us but before I delve into a little bit of specifics I thank the Archdeacon for for Curtain raising thank you thank you so much I have good news for us that last night before anything else we were blessed to welcome and receive the top leader of the Church of Uganda in the name and person of the most Reverend Doctor Stephen Samuel Kazimba Mugalu, right here. Your Grace, you are most welcome. Thank you very much for coming. He came and jetted in at the diocese around 5.25 uh, p.m. We were blessed, my wife and I, to receive him uh, with uh, a great team that came from here, as well as members of the diocesan leadership. And so we are here to celebrate that. Mukama asiimwe, twakiire emanzi, mukuru w'ekanisa orikutwebembera, ow'embabazi, Mwarihurira eiziina itwe Abanyankore kandi ka tugarukye tumwakiire n'okushemererwa. Ah, Ruhanga asiimwe. Kwonka nintwara omugisha okwakiira omukundwa Honourable Dickens, Professor, Professor Dickens Mushemeza right here with us. Yes, yes, n'omushaija ogu. Yebare munonga Professor, we thank you for coming and for the work well done in the parliament. Uh, we are honored to have a very wise elder uh, a key person in the country, this diocese and region. An example of many in the leadership and even when it comes to being patriotic, patriotic to this country, Omukundwa Honourable Ephraim Kamuntu. Yes, yes, his dress code is unique. A very intelligent yet humble man, cultured and seasoned in the leadership of this country. Thank you very much. May you age without getting old. Mukama asiimwe. Mbwenu okubaha kwaitu primarily n'okusiima Mukama. N'okusiima Mukama ahabw'omwana waitu kandi ou ndikwenda ngu nyete aha n'omukazi we, Dokita Mwebesa ruga aha n'omukazi waawe. Ija, ija aha n'omukazi waawe. Ija. Hariho obundi naaba nindeeba akatabo aka hariho abakaine aka Order of Service ti bwingi but somewhere in one of those pages when you look at the pictures right here, right here, doctor. When you look at the pictures, there's a, there's a page, okay, the, the, the last page, but on the inside of the last page, look there. Murebe, murebe, abaine obutabo, reeba orupapuro rw'aha muheru rw'akatabo, reero omunda yaarwo. Niinyenda mureebe ebishushani ebyo. Ab'eishe-emwe, abantu ba Ruhanga, Dear Your Grace, Your Kamukama, nakushaba nanye gamba na my grace, Your Grace, on that page, I am just highlighting the purpose for which you have come primarily. There are other reasons, but primarily. Omuntu wareeba aha page egyo and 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 the the news is and this news is not just good it is amazing miraculous news ngu omuntu ogwo omukureeba ogwo owabaire ari atyo tikugira ngu akafa kare Owaabaire ari atyo ariho, reeba n'ogu. Mukama asiimwe. Dokita Nicholas, we shall never thank God enough that such a person could, could be spared. That God said no. Ab'eishe-emwe, ahabw'embabazi ze n'eby'okutangaaza ebi akorera abantu. You don't have to be told, you don't have to be alerted, reminded or even tickled that this is an act of mercy, it is a miraculous act. Mbwenu enshonga egyo niyo tuya kandi ekikuru munonga n'okugira ngu ku yaahimbukire, aho gatiikwe, nari ku yaazookire, Yaagira ati, Mukama wangariire ahaiguru, mbwenu nkukorere ki? Yaahanda bunaku, yaarwana mashaija, yaagira ati, Ka nteho ekyakwijukwa kugira ngu abantu nibabaasa kuza omu irwariro nibakira. Naagiireyo okuzimu nkagaruka, reka tuteho aha irwariro. Oh my God! Yaagira ati, Ka tuteho eirwariro, abariijamu bakire. Mukama abagirire embabazi. And so, Your Grace, that is the purpose for which we've come. You know much better that this is a miracle, and he survived, but in the aftermath of his survival, he chose to put a hospital. And in the meantime, when the Prime Minister is here, we shall move down and and bless the place. But thank you very much. We shall give you time to talk later. We say all this and we welcome you, we love you, and may you enjoy your day in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Ruhanga asiimwe. Asiimwe munonga munonga. Haleluya. Mwebale munonga okutwakira. I want to thank God for each and everyone here present. Nyenda kusiima Ruhanga ahabw'imwe mwena abari hanuya. This is the day the Lord has made. Eri n'eizooba Ruhanga yataho. We have all reason Twine enshonga zoona to worship Him, okumuramya to exalt Him, n'okumwimutsya. to talk about His goodness. Okugamba aha burungi bwe. He's the God of all gods, Ni Ruhanga wa baruhanga, the King of all kings, Omugabe the w'abagabe, Master of all masters, Ruhanga arikutegyeka the byona, one who was, ogwo owaabaire who ariho, is, oriho, who will be, kandi oribaho, the same God, Ruhanga omwe, yesterday, nyamwabazyo, today, eriizooba, tomorrow, na nyencakare, the God Ruhanga who has taken care of each one of us, otwire naaturinda, the God ogwo Ruhanga of Bishop Johnson owa tatiita omuri and Ruhanga Mama Joy. na maama, This is our God, ogwo niwe Ruhanga the waitu, God of Dr. Nicholas. Ruhanga w'ow'eishe-emwe Dr. Nicholas, This is our God, ogwo Ruhanga waitu, the God we are talking about today. Ruhanga ou turikugambaho eri izooba. In Psalms 124, Omuri Zaaburi 124, if it had not been the Lord nk'ogire ngu akaba atari Ruhanga who was on our side, ogwo owaatwire ari aha rubaju rwaitu, now may Israel say, reka hati Israeli ekigambe. If God had not been on our side, Mukama kuri yaabaire atari aha rubaju rwaitu, when many rose up against us, obwo abantu biimuka kuturwanisa, when the vehicles rose against us, obwo bakatumiza kutumira, when the accidents came on us, obu butandu zaaturumba, then they had swallowed us. obwo baakubaire baatumizire, When the wrath kindled on us, then the waters obwo amaizi had overwhelmed us. nabwo gaakutumizire. But, Kwonka, but, kwonka, the Lord is good. Ruhanga ni murungi. Verse 6, Omushororongo gwa mukaaga. Blessed be the Lord, Ngu Mukama asiimwe, who has not given us otaratwireyo as a prey to their teeth. kuba omuhigo gw'okutaagurwa. Verse 7, Omushororongo gwa mushanju. Our soul is escaped Amagara gaitu gacwire as a bird out of the snare of the fowls. Nk'oku enyonyi eruga omu mutego gw'abategi. The snare is broken. Omutego gucwekire. And we are escaped. Naitwe twarugamu. Our help Obuhwezi in the bwaitu name of the Lord, buruga omu iziina rya the Mukama, creator of heaven. owahangire eiguru n'ensi. Hallelujah. Amiina. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Our theme this morning, Omuramwa gwaitu omuri aka kasheeshe, the security of God's people ngu obukuumi bw'abantu ba Ruhanga is with God, ngu buri na Ruhanga, not anywhere. tiine handi. God is our security. Ruhanga niwe buhwezi bwaitu, He is our protector. niwe aturinda, He is our keeper. niwe atutaho He is omutima, our guide. niwe atwebembera. Praise the Lord. Mukama asiimwe. I am so grateful this morning. Nshemereirwe munonga omuri aka kasheeshe. And I'm so grateful that I was well received by the bishop. Kandi ninsiima Ruhanga ahabw'omureeberezi kunyakiira. And all of you here, Nimwe mwena abari hanuya, Dr. Nicholas Dr. Wishemwe Nicholas and your father, na abazaire bawe, thank you so much. mwebare munonga. And Canon Charles Sain and every part of you, Nimwe mwena, thank you for receiving us. mwebare buzima kutwakira. We are not here for another reason. Turi hanuya bw'ekindi kintu. We are here to say, God, you are so great. Turi hanuya kugira ngu Ruhanga ori We are here ow'amaani, to say you are so wonderful. okumugambira ngu ori okutangaza. Even when the devil has planned death, Nangwa n'obwo omuzigu wagyerize you can okutwita, make us escape it. kwonka Ruhanga natucwisa omu mutego gw'okufa. Even when everybody says this is already dead, Nangwa n'abo abandi bakugira ngu ogu kyahwire you yahu, can say he's alive. nimubaasa kugira ngu akyahuriire. When God opens the door, Ruhanga ku arikugura orwigi, no one can close tihaine it. arikubaasa kurukinga. When he closes it, Kandi ku arikukinga, nobody can open it. tihaine arikurwigura. Ogwo omuhandiiki wa Zaaburi, His name is David. eiziina rye ni Daudi, Wrote this psalm, akahandiika egi Zaaburi. and it was after deliverance of many troubles. Obwo bukaba buri obunaku yaheza kuruga omu bizibu bingi. All these psalms from Psalms 120, Ezi Zaaburi zoona kuruga aha ya 120, they are about deliverance. ni Zaaburi ezikwatiraine n'okukomororwa. They are always sung at the ladders in Jerusalem whenever people gathered to praise the Lord. Bakaba babyeshongora batemba amatembezo omu kashozi ka Yerusalemu barikuza kuramya Ruhanga. And they were remembering the tough times they went through. Bakaba nibaijuka obunaku bugangaire obu baarabiremu. And this particular psalm Kandi egyo zaaburi yenyine ei turiho is about God eri ahari Ruhanga who saved David owaacungwire Daudi all the troubles he went through na n'ebizibu n'akazibu aku and yaarabiremu. he got a pen Kandi akafuna akacumu and he remembered yaijuka if it wasn't God yagira ati buzima hatabe I Mukama would have been dead ayi bambe naakubaire naahwerekyere. when the enemies attacked me. Obu abazigu baimuka My kungota life was in danger. n'amagara gangye gakaba gari omu kabi. But I want to thank God. Kwonka nyine kusiima Ruhanga. I was like a bird which was in a snare. Nkaba ndi nk'ekinyonyi ekyabaire kiri omu mutego. But God led me out of that Kwonka snare, Ruhanga yaaguncunguramu out of the entanglement. okuruga omu kuzingizibwa. And God set me free. Ruhanga yankomorora. This is a psalm Egyo ni zaaburi which came into my mind eyizire omu biteekateeko when byange. I saw the pictures. Ku naareebire ebishushani, When you see the pictures, ku orikureeba ebishushani, you can't believe this man still lives. tokaikiriza ngu ogu muntu akyariho ahuriire. You can't believe. Tokaikiriza. Actually, Nicholas Buzima ku nangwa ogwo ow'eishe-emwe Nicholas had qualified for death. we akaba baamuhaire certificate And yagyenzire. everybody said, I think he's gone. Nangwa hariho abantu baagira ngu kyahwire. I think his father was already preparing the space where he was going to be Nangwa buried. n'ishe obundi akaba yaatebeekanisa ebi araamuziike. I think the mother was preparing where we will get food for feeding Nangwa all the obundi na people. nyina akaba naateekateeka ebyokurya And tugire God ebiraarisa abaziiki. said, Kwonka Ruhanga He's yaagira still alive. akyahuriire, He's still alive. akyahuriire. And the psalmist says, Kandi owa Zaaburi naagamba if God was not on our ngu side, kwongyera ngu Ruhanga akaba atari aha rubaju rwaitu. if God was not on my Ruhanga side, ku yaabaire atari aha rubaju rwange, when we were attacked, obu naarumbwa, now Israel will say, n'ahabw'ekyo Israeli ekigambe. Hallelujah. Mukama asiimwe. We are here to give thanks to Turi hanuya kusiima God aha Ruhanga for Dr. Nicholas. ahabwa Dokita Ow'eishe-emwe. If God was not on his Kwongyera side, ngu Ruhanga akaba atari aha rubaju rwe, we would be just saying the late twakubaire nitugamba ngu omugyenzi Nicholas Nicholas and his wife na n'omukyara we would have qualified to be a widow. nawe twakubaire nitumweta nyamwandu. This is the wife, the late. Ogu n'omukyara w'omugyenzi. Actually, Buzima kwo the child we have baptized na n'omwana ou twabatiza wouldn't have seen the father. nawe tiyakureebire ishe. They would just tell her, Baakumugambiire this is how your father looked ngu like. sho akaba naashusha bati. And it would be bad Kyakubaire for nikishaasha the daughter to see those ugly pictures. ogwo omwana w'okureeba ebishushani bya ishe But nk'oku praise the Lord, Kwonka Mukama asiimwe because he never allowed that to happen. ahabw'okuba atarakiikiriize. Our God Ruhanga waitu is a God of life. ni Ruhanga w'amagara. Our God Ruhanga waitu is a God ni Ruhanga who watches over our movements. orikureeberera amagyenda gaitu. Our God Ruhanga waitu is a God ni Ruhanga who protects us. arikuturinda. And in this psalm, Kandi omuri egi zaaburi three things which are ebintu captured. bishatu ebirikurugamu. God is our God. Ruhanga ni Ruhanga waitu buzima. He is our God, the one who is guarding us. Ni Ruhanga arikuturinda. He is our security. Ni Ruhanga orikutukuuma. And when we employ security Kandi personnel, kuturikutamu obukuumi. the security personnel, Abantu abari omu bya security sometimes they sleep. obundi nibagwejegyera. But our God doesn't sleep, Kwonka Ruhanga waitu tarikugwejegyera, doesn't slumber. tarikuhungira. He We who watches over you orikutureeberera doesn't slumber, he tarikuhungira, doesn't kandi sleep. tarikugwejegyera. This is a God. Niwe ogu Ruhanga The buzima. reason we are here Enshonga ei turi is hanu to thank him okumusiima for guarding us, ahabw'okuturinda, for guarding Nicholas. ohabw'okurinda Nicholas. Praise the Lord. Mukama asiimwe. And the second thing here, Kandi ekyakabiri omuri ebi, apart from guarding, oyihireho he's okuturinda, protecting us all through. naatutaho orugo rw'obukuumi. Protecting us, Atukuuma ourselves, itwe, our family, amaka gaitu, our property. ebi tutungire, He's our God. ni Ruhanga buzima. He's your protector. Ni Ruhanga arikukurinda. Tell your neighbor he's your Gambira mugyenzi protector. waawe oti Ruhanga n'omurinzi waawe. He is your protector. N'omurinzi waawe. No one else. Tihaine ondiijo we. Hallelujah. Amiina. And this God Kandi ogu Ruhanga is our provider. ni Ruhanga omugabiirizi. That's why the psalmist says, Nikyo omuhandiiki wa Zaaburi arikugira. He is our God. Ni Ruhanga waitu. And in verse 6, Omu mushororongo gwa mukaaga. in verse 6, Omushororongo gwa mukaaga. blessed be the Lord Mukama asiimwe who has not given our lives otaratuhiireyo to the prey to their teeth. okuba omuhiigo He is gw'okutangurwa amaino is gaabo. our God. Ogwo ni Ruhanga waitu. Listen to this. Hurikiriza. God being our God, Ruhanga okuba orikuturinda, being our protector and provider, arikuba arikutaho obukuumi, He is always giving us an assignment. naagira obundi obuvunaanizibwa n'emyoga ei yaatuha. When He protects you, Ku arikuheza kukurinda, when He gives you more life, yaheza kukwongyera amagara omu bwijwire, gives you more assignment. akwongyera n'ebindi ebi oine kuhikiiriza. I want to thank Dr. Nicholas. Niinyenda kusiima ow'eishe-emwe Nicholas. Thank you for really getting this secret. Webare kureeba ngu ogiire omu kihama ekyo waakizoora. And you discovered the reason Kandi okamanya enshonga. why God has left you behind. Ahabwaki Ruhanga akurekireho. In Titus chapter 1 verse 5. Omuri Tito eshuura y'okubanza omushoro gwa. The reason why I have left you in Crete. Enshonga ahabwaki naakuretsireho omuri Kureta. Is put my house in order. Kugira ngu enju yangye ogite omu buteeka. He was talking about leadership. Akaba naagamba aha bwebembezi. He was talking about putting people in in leadership in order. Akaba naagamba okuta abantu abari omu bwebembezi omu buteeka. And to put the church in order. Kandi n'ekanisa nayo kugita omu buteeka. And that was Titus. Kandi ogwo akaba ari Tito. But each one of us Kwonka twena oku turi has aha, been left in this life. naitwe Ruhanga aturekire omu magara This aga. life is our Crete. Aga amagara gaitu naitwe ni nka Kureta ya Titus. Kitagata is your Crete. Egi Kitagata n'eyaawe. Kasana is your Crete. Egi Kasana niyo Kureta yaawe. Kampala is your Crete. Abari Kampala niyo Kureta yaawe. Uganda is your Crete. Uganda niyo Kureta yaawe. God has left you here. Ruhanga akurekireho. For a reason. Ahabw'enshonga. For this season. Omu bunaku obu. So that something, so that people will see God. Kugira ngu abantu babaase kureeba Ruhanga. And for Nicholas. Kandi ahabwa Nicholas. He discovered. Aherize kuzoora. Why God saved him. Ahabwaki Ruhanga akamukiza. To have this hospital put in place. Okugira ngu eryo irwariro riteebweho. To have something put in this place. Okugira ekyateebwaho omu mwanya ogu. I am so grateful. Niinyenda kusiima Ruhanga. Discovered this. Okugira ngu ekyo okakizoora. Brothers and sisters. Banywani baitu. Why do you think God is still leaving you here? Nooteekateeka ngu ahabwaki Ruhanga akyakurekireho? Why do you think God is leaving you here? Ahabwaki Ruhanga akikurekireho? Some people are living to eat. Abantu abamwe nibamanya ngu batsigiireho kurya. And others are eating to live. Abandi nibarya kugira ngu babeho. But God is leaving here for a reason. Kwonka Ruhanga akurekyera ahabw'enshonga It ekukira aho. should be for His glory. Ahabw'ekitiinisa kye. In Romans chapter 8 verse 28. Omu Barooma eshuura munaana omushororongo gwa munaana. All things work together. Ngu byona nibikora hamwe. For good. Ahabw'oburungi. For those who love Him. Ahabw'abo abarikumukunda. And God for His purpose. Kandi bakaba ahabw'okukunda kwe. God Ruhanga. has left Nicholas. Arekireho For a Nicholas. purpose. Ahabw'enshonga. God has left you. Ruhanga akurekireho. For a purpose. Ahabw'enshonga. And let me tell you. Reka nkugambire. Whatever we go through. Buri byona ebi turikurabamu. There is a lesson to learn. Hariho eky'okwega. Whatever we go through. Buri byona ebi okurabamu. God is teaching us something. Ruhanga aine eki arikuba arakwegyesa. I want to tell you. Niinyenda kubagambira. Don't wait. Otakaarinda. To have an accident. Ngu obanze waagira butandu. So that you do that thing. Ngu obaase kukora ekyo kyenyini. Just wake up. Hati imuka. Say, this is what the Lord wants me to do. Oti buzima ku eki Ruhanga Maybe arikukuntereza. to help in education. Obundi okuyamba omu by'obwegyese. Maybe to help in economical development. Obundi okuyamba omu by'entunguuka. Maybe is here to, is leaving behind helping social transformation. Obundi akorekire enyima ogire oku wahindura omu by'entuura y'abantu. Maybe God is leaving you behind to ensure that you fight corruption. Abaasa kuba akurekire enyima ngu orwanise enguzi. Maybe God is leaving you behind to ensure that you receive salvation. Abaasa kuba akurekire ngu obundi okatwara okujunwa ojunwa. Because some people, Ahabw'okuba bamwe they are really very good. bari aho ni barungi. Very good. Ni barungi. When we see them. Orikubareeba. But they fear to confess Jesus. Kwonka ku barikubaasa kwatura Yesu. They are just good people. N'abantu barungi kusha. But they don't want to confess Jesus. Kwonka tibakwenda kwatura Yesu. As personal savior and Lord. Nk'omujuni waabo kandi Ruhanga waabo. By the way, Nangwa, God is leaving us behind. Ruhanga nabaasa kuba akurekire. So that we have a renewed life. Kugira ngu ogire amagara agarwirwe busya. These days, Ebiro ebi, people are talking about corruption. Abantu nibagamba aha buri bw'enguzi. And there is a church talk about corruption. Nangwa nyatina ekanisa ekugamba aha nguzi. We cannot fight corruption unless a person is totally converted from within. Titukabaasa kurwanisa enguzi okwiha omuntu yaahindurwa kuruga omunda. It should be every person's initiative. Kyakubaire ekya buri muntu kukitandika. Because some people are saying corruption, but even themselves they are corrupt from Abamwe their homes. nibagamba ngu enguzi enguzi kwonka bo benyini n'enguzi erikutambura. If you cannot supply for your children, Waaba otarikureeberera abaana baawe, you leave your children here obasiga aha, and you go with another woman. ogyenda n'ondiijo mukazi, You pay school fees for the oshashurira fees abaana be, concubines, abaana b'ogwo and mukazi, your children are suffering. abo bari aha nibabonabona. You are a corrupt person. Iwe orikubi mbwenu. Actually, there are some women here who are saying, tell them. Nangwa haine abakazi abariyo nibagira ngu, Bagambire. And if you are a married woman Ku orikuba ori omukazi oshwirwe and you make a decision okasharaho of sleeping at the extreme end of the bed okagyenda okaza aha muheru gw'ekitanda hariya aha pembeni and the man is sleeping the extreme end n'omushaija akaraara kuri aha and the devil is the one sleeping in between, Sitaane akaza ahagati yaanyu akanyaama. this couple is corrupt. Ati na n'abo abafumbo nabo bari n'abari b'enguzi. Why don't you want to do your duty? Ahabw'enki otakwenda kukora emirimo yaawe? If you leave your wife here Watsigaho omukazi waawe and you tell her, okamugambira you are so beautiful, oti oboneire, I have never seen a woman like you, tinkareeba omukazi nkaiwe, you look like watermelon. nooreebeka nk'ekyo kya watermelon. But then you go out with another one. Reero okagyenda okabona ondiijo, You are cheating. okagyenda okashobyayo. You are not living a life of integrity. Naiwe tori omu magara gashorongire, Then you are corrupt. naiwe ori omuri w'enguzi. Ask your neighbor. Buuza omuriraanwa. Are you hearing what that bishop is saying? Noohurira ishe abareeberezi eki arikugamba? May the Lord help us. Buzima Mukama atugirire embabazi. Maybe God is leaving us behind Obundi Ruhanga aturekireho so that we live a life worthy of His calling. kugira ngu obundi tukaagira amagara agashemereire okwetwa kwaitu. Itwe omu Banyankore nangwa n'ezindi nganda, waashanga omuntu obundi naagira eki aine eki arikukora, hariho hariho abaine omutima gw'okumuheereza emikono, tikyo ekyo? Exactly. Waashanga omuntu aine eki arikukora omuheereze emikono. Now, omukunda Dokita Anik na Neka Bakozire omurimo murungi kandi omugyenyi omukuru yaahika aha nituza kuzayo kureeba eirwariro rirungi eri ery'okutangaaza. Kwonka really murekye tugarukye tumuteerere omu ngaro. This is wonderful. Kandi ku akuba nangambira agira ngu of course he has led kwonka tabaasize wenka hariho abamukwatize. Kandi nabwo Naiwe naanye hati, yaaba naagira ngu aine ku arikwenda kugambaho naitwe, naaza kuha sipiiki ye nabwo ni ngufu omugyenyi yaahika aha kwonka yangira ngu aine eki arikwenda kutushaba kugira just briefly. Mbwenu Dokita Nicholas, would you come? Your friends are here, the young and old, the, the honorable People of God are here so would you like to say something as you okay that's fine. Thank you my Lord Bishop, your grace, the bishops, abantu ba Ruhanga omu bitinisa byanyu, ebitinisa ni bingi ebiri aha, Nimuza kunsaasira tindabitondoore, kwonka ninza kugira nti omu capacity zoona eziri aha, Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. Mwasiiba gye? Niinyenda kutoora omugisha ogu kusiima Ruhanga ahabwa His Grace, ahabwa message ei watuheereza. Yayongyera kunyoreka ngu tinkabaire kuheereza noshusha nasiyo nka 0.00 something ngu tinkatandikire. Webare munonga Your Grace message nungi ei watuheereza. Kandi munyikirize nsiime aba beloved Bishop webare munonga. Okuhitsya eri izooba ngu okitwine notugaidinga aha mukoro ogu. Munkirize nsiime munywani wangye kandi taata omuri Ruhanga, nyowe Kampala nintuura Mukono kandi Bishop owashabire ngu Ruhanga antware Kwonka akagira ati, Ogu mutsigazi ninkimwenda, akareeba ngu nkaba naahweireyo Bishop Ssebagala William kandi naija na family yeye bakaba my sisters. Mbwenu Bishop yaagira ati nkuza kuha speech there's a time I will make a speech. Kwonka mwikirize omwaka gukaba guri ogw'enkumi ibiri ikumi n'etaano ebiro 26. Omu December nikunuya turi omu Christmas turiyo tushemereirwe naaza kudoropinga munywani wangye nafunayo accident. Accident ei naabaire ndi omu motoka ya TX Prado nayekanga nasiba egyo emotoka yagwa nze nkamusigira omu tawuni yaza omushaho yabura. Mbwenu niinyenda kuboreka aba n'abazaire bangye abanteire omu nsi, ogu ni maawe, ogu ni taata, kandi ogu ni muzeeyi orikuzaara omukazi wangye, kandi ogu ni maama orikuzaara omukazi wangye. Kandi twineho abaana babiri, abaana bari aha ishomero twine abaana bana. Hanu twafuna accident ogu omwishiki akaba aine emyezi mushanju omunda ya nyina ogu Nicole. Ruhanga yankunda yanywa omuri eyo accident kandi nkoku Bishop yakigamba ahabwokuba akatabo aka nanakurira nayebuuza ninye niijuka Nareeba nti tiinye ruyare, tiinye yakubaire ndi aha. Hariho ekishushani ekyo ekindi omu saati ya red, egyo esaati ekaba eri white. Nkajwa munonga eshagama, nahika mbarara, nkafuna accident shaaha ikumi, shaaha ibiri ishatu, nahika mbarara shaaha ishatu, I mean sorry, shaaha 11 z'akasheeshe, hakaba hariyo nurse. Nansi ayeta ogu omushaija yaafiire. Hati aho omu kundeeba bakaba banteire aka stretcher, am told nibantwara omu mortuary. 2026 nibangambira bambika. Kwonka ahabw'embabazi za Ruhanga, abantu bariyo nibarira ngu Nicholas tokafa egyo eshaaha, owaaba ari aha rubaju rwangye my brother Douglas ariyo nawe narira, omukazi akurareeba nimusya akatwe. Nikwo kweta abantu ati omushaija akakihuriire. Nansi owaaba abuzire aka Nk'oku nabagamba Christmas hakaba hatariho abantu baingi, nk'oku bamwetsire ayeta omuntu noshusha akihuriire ngu akatande bakaba bakakubura. Mbwenu tinkukireeba nyantu Ruhanga ori murungi. Webare! Thank you Lord. Thank you Lord. Ku ndi omu mochare Kurora ngu hati ndi aha. Kwonka mbwenu egyo embeera ekaguma kugira ku naafuna accident, ezo eshaaha ezi baabagambira I lacked first aid. Nkaba ntakubaasa kuhika aho ka noogira ngu tukaba twine serious medical care around. Mbwenu aho niho naaza ekiteekateeko Your Grace. Nk'oku mureeba aha kishushani ky'okubanza akarwara akabi kariho n'aka aku murikureeba aku naata ekishushani ekiriho before. Omu mazima nk'oku naagwire ako karwaro kakatakubaasa kukora ki? Kugira eki kaakora. Mbwenu naagira nti Ruhanga yankwatsire kandi aho nikugira nti abantu ba Ruhanga mwebare munonga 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 ahakuba ahi bampikize embarira ensi yoona ekaija Mukama wangye nakayahikireho Dokita Nyasira Mugisha Tikebwa Kusiima yakontakitinga munywani waitu Dokita Barigye owaba ori director batandika kukora ekyamaani kuronda eshagama Nyamutanga kuronda nkahi kureba ngu amagara gangye gagira gata gagaruka. Mbwenu nteekateeka nti if we had a better medical services that time within our village here I wouldn't have reached that level. Ei beemerera kuhitsya obu baampikire omu mochari. They would have arrested the situation much earlier ntakagiire omu state egyo. Mbwenu aho niho nyihire idea y'okugira nti omuntu weena ori ora ora orafuna ekizibu nk'eki naafunireho omu kyanga kyaitu eki kandi atabonabona nk'oku naazire ki? Nk'oku naabonabwine. Nyowe nkagira omugisha Nkaba naashomireho ninkora abantu baanyirukira. At one point bakareeta n'enyonyi kuntwara kwonka baagira ngu enyonyi eshaaha tekaabaasa kumbaasa ahabw'okuba I was still in bad shape. Mbwenu aho niho twatandikiire Kasaana, nkaija aha kanisa. Nkashaba ab'ekanisa nti Ruhanga anyoreke ekiteekateeko ky'okugira nti mukorere ahabw'okunyiha omu accident. Nkashaba my Lord Bishop Peter Ka n'okuteekateeka nti ekanisa is a conduit to community programs and service delivery. Mwebare kumpa eitaka, nyowe n'omukazi wangye na family yangye na muzeeyi ei twasitamire nka tekaho eirwariro kugira ngu tuhaise Ruhanga ekitiinisa ahabw'okututambira. Mbwenu eirwariro b'eishe-emwe tumazire emyezi emyaka turikwombeka kandi niinyenda kubamanyisa nti eri eirwariro ritwire esente nyingi, nyingi munonga hariho ebigiiremu miriyoni nka runaana nshanju na itaano. Kwonka omuri ezo nkaba ntaine sente. Kwonka banywani bangye niinyenda kubasiima, eki Ruhanga yaampaire ni mobilization skills. Kandi ninteekateeka any leader really otari otakumanya kumobilizinga ahabw'okuba eihanga terikakora buri kimwe kandi omuntu okabaasa kubikora Sometimes I pity the member of parliament nibaija baraganisa ebintu kwonka baragaruka enyima kuronda abantu kukora nabo. Ahakuba na gavumenti ndekaho ebyaine byona. Kureka nshangire your grace when you have the will of people abantu bakukwatiraho ebintu bitambura. So I want to appreciate each one of you ahabw'oku twatandikire kwombeka nabaterera omuranga Esente ezi nabagambira enyingi zikaruga omuri imwe, aho ninkwenda kusiimira ekitongore eki nkukoreramu ekya National Water eyi managing director yatuhaire opportunity to use the platform za staff. Managing director natwegyesa ngu twine okugaruka obu tukakorera community. So na engaginga my colleagues ba staff buri omwe buri omwe managing director abaingi aba staff bawe baingi boona baineho footprint aha. Nikyo kyarahukire kunyamba maybe tikugira ngu ndi manager omu National Water kugira ngu bampurikiize kwonka bakareeba situation ei naabaire ndimu akanu bakaija bankwasa omu kurwara kwangye kandi mbwenu tuze kwombeka eirwariro bankwasa. Ebimwe ninza kubigamba later kwonka eirwariro twariteekamu laboratory. Twariteekamu maternity ward na equipment yaayo n'ebitanda byona. Twateekamu eizaariro delivery suite, twateekamu ebitanda byona eby'abakazi kuzaariramu. Twateekamu ward y'abaana, twateekamu ward y'abakazi, twateekamu ward y'abashaija. Twateekamu dispensary twakiteekamu n'emibazi. Twateekaho obushaho bwa ba dokita nabwo twabuteekamu equipment kugira ngu abashaho bagire ebi baakozesa. Twakwata enju ezaabaire ziri enkuru twazinovetinga kugira ngu abashaho, aka akaba ari omushaho omwe, hati ezi sente aturiire nitubanza abashaho 14 nabo twarinovetinga kugira ngu abashaho abu turaafune bagire ahu baraaraara. By and large eri eirwariro hati baarigurajuwetinga ryaruga ahari health center 2 aka akarwaro aku naaboreka aba authorities ku baija kubarambura baagira ngu tuhikire kuza ahari grade 3. We are grace as I talk now. Twine certificate and license of Health Center 3 from Health Center 2. Mbwenu ebingi byona ameise birimu kandi okuruga orwakabiri orwakana sorry tuzireho medical camp aha bampa report ya Grace harimu abamwe abarwaire hariho abari abarwaire already kwonka medical camp turisibingire abantu 713 people 713 people mbwenu nyine kusiima Ruhanga. Mbwenu omu bintu ebi nabagambira hariho ebimwe ebi obwire obu tukwatsire tutakatiiremu kandi biri critical ebi tutabaasire kubaasa at this time. Kandi eky'amaani ni scan. Ahabw'okuba twine abanyatwiremu delivery suite na maternity nikimanyisa ngu nitubaasa ku admittinga abakazi b'enda. Kwonka twine kooma k'okukyebera abakazi. Mbwenu ku mbuurize munywani wangye owa Youth Medical Stores kandi ori aha, Celestine waaba na supply emerera bakureebe, yaatugira ngu egyo scan neyenda milioni 30. Then omu lab hati harimu basics kwonka weena kukwata gye eshagama yaawe eki orwaire nitwenda CBC machine barikuza nibakushoboorora gye. Egyo machine neetanga milioni 20. Mbwenu ngira nti nyete banywani bangye aha kusiima Ruhanga twaba nituhandinga ova ahu Ruhanga atuhikize. Kandi mbwenu Archbishop yaakikora gye yaayeta abantu abarikwenda kukorera Ruhanga naaba natwatira layini aha. Yaatushabira omugisha. Ngira nti mbwenu abantu aba abu Archbishop yaashabira omugisha ahabwaki batakwija hati? Eh? Egyo egi CBC machine na scan netuza kuhandinga oba omu later times eza kuza kwija na prime minister yahikire aha akashangana na CB scan CBC nayo twaze tuta twagimazire then tukahandinga oba a very complete almost health center for Dokita Nicholas webare kuteekateeka aha kintu eki. Ka niinyenda kukusiima ahabw'okukwata omuhanda okaza Kakumiro okaita Prime Minister okarugayo okamukuratiriza mpaka omu ofiisi ye akaikiriza. Manya Prime Minister obumwe nawe noshanga bamwambushinga nk'oku baratugambire bakamutoza ahandi kwonka okwikiriza ati yes niinyija kuba aha mukoro gwawe Nicholas, no wonder nikyo watugambiire ngu oine networks nyingi and I think you are part and parcel of the network of the Prime Minister. So nitukusiimira ahabw'okunywana. Kwonka ngaruka nsiima na senior mwe Mister Mwebesa na n'omukyara waawe hati ku mutarashomiise nka Nicholas aha kuturiho ku tutariho. So nimbasiima ahabw'okushomesa Dokita Nicholas n'abandi kwonka ahari eri izooba turiho ahabwa Dokita Nicholas. So ebi warabiremu byona na n'okuba aha nyowe ningira n'okushoma Ku noogira nabwe waakurabiremu tukakwihayo omu irwariro okakira otaine bitabo ebi ebye doctorate egi ei tukuhurira na networks zoona eziri aha n'emanzi ezi waareeta aha. Hati doctor naija kuba na comparinga n'ezi government erikugira ki erikushashura abasayansa. So in future mukiteekateekeho how you can work with government in order to take up certain services especially cooperating with them okubaha abashomesa, okubaha emibazi, manya ku rirakwata abarwaire niribaba rya decongestinga Kitagata Referral Hospital nk'oku chairman wa Kitagata yayagizire ata yagambire. Without pain and passion you can't have compassion. Pain, passion brings compassion. This is what we are seeing. Secondly, Any vision bearer needs a vision supporter and a vision implementer. A vision bearer needs a vision supporter and a vision implementer. So I want to thank God for this brother of ours who narrowly escaped death, for the pain he went through, which brings the passion and compassion. So I want to thank God. for Dr. Nicholas Mwebesa Foundation. Let us pray. Father, we bless you so, so much for saving the life of Dr. Nicholas, who would by now be called late Nicholas. He would have been called the late, and his wife would be, that's the widow of the late, but you saved them. And the child you have baptized would not have seen the father because she was just 8 months in the womb. So Father, thank you very much for what we are seeing and the way they have come out to be a blessing to others. And I hereby pray for Dr. Nicholas Mwebesa Foundation. We pray for this foundation, for your provision, because where it is your will, it is your bill. Where it is your vision, it is your provision. So I pray that you provide for this foundation and you take care of all these who are beneficiaries from this foundation. And we pray and bless this foundation. The blessings without sorrow of the Father, the Son, Holy Spirit rest upon you, the founders, rest upon the vision bearers, vision supporters, and vision implementers. These blessings be to all of you now and forevermore. Amen. Ndamusiima katwongere kuteera ranga omu ngaro munonga ahabw'eki ndamusiima munonga. Okay, so omunyonyi omukuru ariyo naataho omukono. Eki nikimanyisa ngu bahasirira foundation egi nk'eihanga kandi nk'ekanisa ngu ebeho ekore omurimo ogwegyendereire, kandi already ebyayo ebyana biriyo nibireebwa. N'okushaba Mukama wagya omugisha. Ebi Ruhanga aha omugisha bikutunga, abu Ruhanga aha omugisha bakutunga. Nahabwekyo twine amatsiko tutakubanganisa that this has happened. Kare kanshabe imwe mwena abaija beneficiaries mugarukire n'obusinge. Just walk back, walk back, mukeshongora ako, walk back. Munyikirize maze kubasyaho endamusyo y'Owekitiinisa Prime Minister wa Uganda. Ogu ni Raphael Magyezi abemereire omu maisho gaanyu, kwonka niinyenda muteere amaisho oreebe enkaito ei njwaire ogire ngu ni kakondo y'abakyara, ekooti egi oreebemu boarding y'omukyara Nabbanja. Shaaha nk'emwe naanihika Mpigi ndikwiza omu kasheeshe naakyera ahabw'okuba naaninza kukwatiraho omutaahi waitu Deputy Speaker wa Parliament Ow'ekitiinisa Thomas Tayebwa nkyakara aine omukoro muhango gw'okusiima Remitooma. Haza nyowe na Mugore nyomwazyo twetemire kugira oku twamukwatiraho. So nakyera ntikanze kukwata ahari Mugore tutakahemuka abanyabushenyi. Ku naanihika Mpigi, Prime Minister anteerera ati wahika hi? Nti ndi Mpigi. Ati yemereraho kakye. Ati nimanya ngu otetebeekanisiize eki kwonka ninshaba obwo oriyo nooza Bushenyi oraba ahari Sheema, ahari Kasana onkorere omukoro ogu nandi ow'okukora. Ekigambo kya Prime Minister itwe ba minisita tokukigarukamu biri obwo yaaheza. Ori omukazi aine amaani maingi n'obu waakuba nooza omu North noohinduka nooza South. So ngumizamu kunihika Mbarara nikyo kyangyererezaho mbanza kwemerera kurinda obutumwa bwe na n'okumbuuza waanonda kukorayo eky'okwo. Nikyo kyankyerereza Ow'ekitiinisa Archbishop tinkubaire niinyija okushaba kwahwire. Kwonka nimbahisyaho endamutsyo ye. Naabaramutsya kandi yaagira ngu naabakunda abanyasheema. Naayegaita ahari imwe kwakiira mukuru w'ekanisa omu Uganda kandi naamusiima ahabw'okutunga obwire okwija hanuya kukurira omukoro ogu. Kandi nasiima munonga omuringo gw'omutaano Dokita Nicholas n'eka ya Mwebesa yoona ahabw'omurimo ogu mukozire omu kyanga eki. Naakutabarusya ahabw'okuhona butandu kandi naakukurusya okwemerera okarwana mashaija okasingura rufu. Yaagira ngu nkusiime omuringo gw'omutaano ahabw'okworeka ngu omuriiwe twinemu ekyegyeso ky'abandi boona. Yaakigamba omu rujungu that we don't live for ourselves, we live for others, we live for our community, we live for God. Ngu ebi orabiremu otwegyeisemu eishomo ry'okugira ngu amagara gaitu omu nsi ti gaitu twenka, n'agaitu ahabw'okukorera eihanga ryaitu, ekanisa yaitu n'okukorera Ruhanga omu nsi omu. So webare munonga omurimo ogu okozire omu by'entunguuka, community development, na munonga omu kwombeka eirwariro erikuza kuyamba abantu nyamwingi. Nakimanya ngu nokorera ekitongore ky'amaizi and she requested me, Dokita Silver, to thank the National Water Sewage Corporation for a good job done in this country. Government neija kureeba ngu eirwariro eri niitwe twaritamu emibazi. Enyimaho tukaba twine enkoragana y'okutamu ka facilitation ninga esente ahabw'okuba n'eirwariro ryaitu rya Health Centre 3 kwonka kibire kyakyendeire Prime Minister yabahamiza ngu we are going to revitalize the commitment of government to work together with you in running this health facility. Ekyamuheru yatwehanangiriza ngu tufeyo munonga n'amazima nitwetaaga eirwariro, nitwetaaga obujanjabi kwonka ekikukira byona n'okurwanisa okutarwara ninga shi okurwanisa endwara that is prevention is better than cure. Tureebe ngu omu magara gaitu ebi twanywa, ebi twarya, ebi twakora n'ebikwombeka amagara marungi. Twerinde ebirikutokooza obwongo, ebirikutokooza omubiri n'ebirikushiisha amaka gaitu. That was her message that while we are here to celebrate a health facility, the most important thing is prevention to make sure that you don't have to fall sick. Drink the right drink at the right time, eat the right food in the right quantities, socialize in the right manner. Prime Minister yanamanya omurimo ogu oguriho nigwetagamu um, okukwatiraho so yampereza obutumwa bw'okubareetera bwa miriyoni ikumi. Kandi naanye nk'omujwekyerwa tibakutuma ngu otware ekintu okagyenda noobitemera omu muhanda naiwe nooyongyeraho abu baakuheereza. Naanyetaho aha musheenyi gu bampa ndeete naareetaho ekihosho mbwenu naakora kubi naareetaho miriyoni ibiri. So ezo miriyoni 12 nziine hanuya in form of a cheque ninza kushaba um, abukikwataho mwije ngibakwase. It is cashable on Wednesday this coming week. Mwebare munonga mbwenu kampende n'ekyekye ebyangye ebi mwangambira ebya local government eky'okubanza ekya ambulance yanyu n'eiteeka kandi n'ekiragiro kya gavumenti twine okureeba ngu twaheereza ambulance buri health center for ningashi buri constituency so obu niryo eirwariro riri hanuya twaza kugamba na minisita wa health kureeba ngu Sheema South twagitungira amburensi ya gavumenti. Webale munonga Mukama asiimwe webale webale okay ka. Niinyenda kusiima ekirabo ky'omuheereza Prime Minister waitu kandi n'okumusiima omu maisho gaanyu. Ijo tubaire twine orukiiko rwa MP boona abari Ankole, Prime Minister Nabanja atutungiire abashaho abakugu 500 omu Uganda abakuba bari omu kyanga kya Ankole yoona hamwe na disiturikiti ya Sheema erimu nibaza kumaramu wiiki yoona barikushemeza ogwo weena aine endwara erikwetaaga kushemezibwa ahabwa busha. Dokita mwebare munonga okutwakiira kandi n'okusiima Prime Minister waitu. Thank you so much. Together as government and the church, we hereby officially commission and therefore open for use this health center.